Pudiang, Pak. Ah, pudiang malam, eh. Jadi, urang kini kalau tahan makan, tahan auih lapa, talok nyo, Pak, sabab awak lah banyak awak makan malam. Banyak makanan sudah babuko, babuko. Kalau dulu babuko, nah, takana deh, Pak, amun teh manih, babuko urang awak bansaik dulu. Kalau kini, ma ado urang babuko teh manih, oh, gojak dalimo, gojak timun, gojak kambiang mudo, amuah tigo embe. Iyo. Karena kan tigo embe tu, api dapat sorang. Ah, tigo embe, pokoknyo kalau kau minum susu lah, lai. Kau minum teh talua lah, lai. Jadi, kalau untuak manahan aus jo lapar, sanggup awak sadonyo, Pak. Kalau manahan mambatalkan puaso, makan, minum, mutah yang disingajo, nah, tu hubungan suami istri, tahan nyo. Terus terakhir, mamasuakan sesuatu ka nan balubang itu, Pak. Itu mah ka balubang tu, Pak. Jadi dicucuak sehari, Pak. Kau bampiak sapaku dicucuak, eh, Pak. Talingo balubang lah, jadi dicucuak lah. Ambiak bulu ayam, yo lah suah, injek-injek. Awak lah takana maso awak puaso. Kalau puaso, baru batal puaso. Mancucuak iduang, apolai mancucuak muncuang jo pisang. Ini tangah hari ni masuaknyo pisang nan muncuang. Kecuali lupo. Wah, lagi jan sabalik. Paruik litak, diambiak nasi sapiriang makan, awak. Batambuah lo awak sakali, Pak. Sudah tu marokok awak sabatang. Alah sudah, sudah lah takana maso puaso. Ado baa tu, Pak? Eh? Astagfirullahalazim, dah bae lupo. Pi jan tiok hari je, Pak. Suah lo lupo patang, suah lupo lo dah jadi dia. Berarti alhamdulillah. Alhamdulillah rajaki tu, Pak, ya. Tapi kalau buek sakali dia dak rajaki tu, Pak. Ah, ini. Ini kalau manahan aus jo lapar, saudara. Cuma ado yang mengkhawatirkan kita, ibu-ibu, alumni 82 SMEA Padang. Ado yang mengkhawatirkan kito, kalau nak mambatalkan puaso sanggup kito tahan. Tapi ado ndak sanggup kito tahan? Apo itu? Manahan nan mambatalkan pahalo, eh, Pak. Apo nan mambatalkan pahalo puaso? Nan partamo, ibu-ibu, maaf, ibu, badapan bu, babawa bu, baba date ba, gada panggun, jiang date jiang, babun. Kalau di Jun tu lamo takana deh. Saya dulu lah, di luar yang aneh. Enggak dulu, nanti mau. Ah, ini kalau bagunjiang, ambo tahu itu. Ibu-ibu, kalau ndak dapek lo bagunjiang lo sakali saminggu, sakali sahari, kuruih lo ibu. Memanglah kebutuhan lo dinyo bagunjiang. Apo ndak ibu? Ibu mangicuah lo, Bu. Malaku, eh, Bu. Tapi kalau urang laki-laki, dia pernah bagunjiang, Pak? Bilo? Lain lah ibu kalau dua-dua anak katan tu. Kalau apak-apak maota. Maota. Di ado 10 macam yang mambatalkan pahala puasa. Kenapa lewatnyo? Kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaah, hasad, takabua, lobo, tamak. 10 tu kalau tabuek, batal puaso ndak? Awak baduto, batal puaso ndak? Awak bagunjiang, batal puaso tuanku indak? Awak bingik, batal puaso dinyo tuanku indak? Awak mangicuah suami, baduto, batal puaso tuanku indak? Awak video call jo mantan awak tu. Lalu tu, mantan apo je? Lah 58 tu ado juo mantan-mantan. Lain. Pak Ganjil. Lah 58 umua mantan-mantan ajo. Ah, mangicuah suami, batal puaso ndak, cuma pahalo yo abih. Samo jo awak maagiah upah, eh, Pak, eh. Jam 9 ambiak 20 ribu. 10 ambiak 20 ribu. Tangah ari ambiak 20 ribu. Tarakhir sanjo abih. Abih, takah tu pahalo pagi lah abih 20 persen dek gunjiang. Jam 11 lah abih lo dek bingik 10 persen lai. Zuhur lah abih lo dek sakik ati. Ko dek marabo, ko dek maupek. Nah, kalau apak-apak babuko, sudah babuko takaso gujak lamba-lamba ambalayak. Ambalayak baa je gujak kau. Kau lah lai ketua PKK. Batuka jo mati, samunduya batuka jo akhirat, kito tentuan siapo bana Tuhan nan wak sambah itu sabananyo. Allah nan wak sambah tu zat wajibal wujud baa bana jo awak. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jikok batanyo akan engkau, wahai Muhammad, aku nan ditanyo dek ambo engkau, sabuik aku ampia. Ampia ko nan dikaji urang tarikaik, Pak. Baa ampia? Ndak mau jo Apak ko ampia lah, mah. Pi ampia bantaro, Pak. Ibu ko dakek lah, mah. Pi apokoh ampia jo Allah seperti ampia dengan manusia? Tidak. Baa bana sabana awak jo Allah? Untuk sampai ka situ, Bapak Ibu, dalam agama Islam diwajibkan kito mangkaji sifat 20. Kalau ndak dikaji sifat 20, dapat mangalo Tuhan kato tu dek awak, sifat aja ndak tantu dek awak tu. Nyo kalau mangenal sasuatu tu kan tantu sifat dek awak tu nyo. Sama kamu namo Muhammad Arif, atau dek Muhammad Arif tu. Tu model urang e, tu tingga e, tu namo e, tu ciri khas e, tu gaya bahasa e, tu model ceramah e. Tantu dek awak sifat Muhammad Arif tu, awak undang e, tibo siko, ayo iko urang e. Tapi kalau ndak tantu dek awak urang nan ka diundang, takah tu lo Allah. Awak ndak tantu sifat Tuhan tu nunggu. Awak manyambah Tuhan, samo nyo mangado kasiak ka buluah. Manyambah Allah samantaro namo je tantunyo dah. Nan sifat ibarat tantu doh. Ah, bagaimana sifat Allah Taala? Hayaik, alimu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam, hayun, alimun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakallimun, wujud, kidam, baka, mukhalafatul hawadis, wahdaniyat, qiyamuhu binafsihi. Ah, itu sekadar Bapak Ibu mau sampaian, karano awak lah saparuah bayo, lah 50 tahun labiah, mako pastikan sabalum mati cari Allah. Allah mamarintahkan Al-Quran, "Wabtaghu ilaihi wasilata." Carilah olehmu jalan untuak sampai kapado Allah. Ha, carilah jalan, mau tarekat Sabandi, mau tarekat Satari, mau tarekat Sazili, mau tarekat Kasani, mau tarekat apapun, yang penting Anda kenal dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Qala Rasulullah, "Asy-syari'atu bila haqiqatu atila, wal syari'atu bila haqiqatu batila." Syariat jo tanpa hakikat itu namonyo ampo. Hakikat jo sarato ndak punyo syariat tu batal. Baa mukasuik itu tu? Syariat jo sarato ndak bahakikat, nyo sumbayang, nyo puaso, nyo bazakat, nyo naiak haji, nyo umrah, nyo sadakah, nyo karajoan sado alah e. Cuma hakikatnyo ndak tantu didapat. Sia sabana nan disambah e, baa bana jo nan manyambah, sia nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo nan disambah, ndak tantu dek e. Barati nyo syariat aja. Barati baraik kato Inyiak Kambang, itu namonyo kulik aja namonyo. Kulik ndak baisi namonyo ampo. Samantaro ado lo, Pak, urang baisi je ndak bakulik, itu batal. Baa mano tu, Ngku? Ndak paralu sumbayang, den ndak sumbayang. Baa sumbayang aja? Tuhan sikonyo. Aden mangana aja. Ah, takana tibo kato urang asalnyo, mananguah si jauah. Kenapa? Sumbayang kan apo tu, Pak? Sumbayang hakikat. Ah, ndak dulu guru awak maaja dulu tu, Pak. Tapi banyak lo urang kini tu, Pak. Sumbayang apo tu? Urang tea. Ah, urang tele, weh. Ah, nyo sumbayang mangana Allah, ndak baukuak tagak doh. Ah, cuma nyo mananguah sini tu. Ah, itu ndak bana. Jadi, baa dek Ngku? Basyariat, batarikat, bahakikat, dan bamakrifat. Nah, selesai kaji tentang itu. Cuma itu sekadar PR bagi Bapak Ibu. Kalau ado nan alun batarikat, kalau ado nan alun bapaham, mangko cari surang guru, tanyoan baa bana awak jo Tuhan. Sabab kalau nyo kan tanyo itu, so. Oh, bara sumbayang, bara kali naiak haji, bara puaso tingga, bara zakat fitrah, ndak ado tanyo. Nan ditanyo marabuka. Bara kali ka Makkah, ndak tanyo tu. Pi marabuka, manabiyuka, nah, ya. Ah, takana tibo kato urang asalnyo, mananguah si jauah. Kenapa? Sumbayang kan apo tu, Pak? Sumbayang hakikat. Ah, ndak dulu guru awak maaja dulu tu, Pak. Tapi banyak lo urang kini tu, Pak. Sumbayang apo tu? Urang tea. Ah, urang tele, weh. Ah, nyo sumbayang mangana Allah, ndak baukuak tagak doh. Ah, cuma nyo mananguah sini tu. Ah, itu ndak bana. Jadi, baa dek Ngku? Basyariat, batarikat, bahakikat, dan bamakrifat. Nah, selesai kaji tentang itu. Cuma itu sekadar PR bagi Bapak Ibu. Kalau ado nan alun batarikat, kalau ado nan alun bapaham, mangko cari surang guru, tanyoan baa bana awak jo Tuhan. Sabab kalau nyo kan tanyo itu, so. Oh, bara sumbayang, bara kali naiak haji, bara puaso tingga, bara zakat fitrah, ndak ado tanyo. Nan ditanyo marabbuka. Bara kali ka Makkah, ndak tanyo tu. Pi marabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka, tu ditanyo. Kalau itu ndak penting doh, Bapak Ibu. Bahayo nanti. Mati nanti, tibo di kubua, baliak ka dunia. Malang nasib. Ndak talok azab kubua doh. Baliak ka dunia, ya Allah. Kiro iyo babaliak ka dunia langsuang jadi babi tu. Tapi ngepet namo dibuek je. Buek dah ado dibuek namo. Kamalang nasib, ndak talok azab kubua lai, Pak, mintak babaliak ka dunia. Ah, lai babaliak, kadang-kadang jadi harimau juo tu dunia. Parangai tu nyo, Pak, namonyo ndak tu doh. Parangai kantin e, iblis e, nan manjelma manjadi itu. Lah, ulang baliak. Jadi, kalau lah salasai tantang itu, PR bagi Bapak Ibu, carilah nan ma nan alun. Nan ma nan alah, basyukurlah, lanjutkan mangaji dengan guru anda. Pi nan ma alun mangaji, tolong cari kaji siapa tu. Satu nan kaduo, Bapak Ibu, baru kito masuk kapado Ramadan. Ramadan itu datang mambawa tigo oleh-oleh, Bapak Ibu. Awal Ramadan rahmatullah. Awal ko 10 hari partamo, Pak. Ausat di Ramadan maghfirah Allah. Pertengahan Ramadan itu adalah ampunan. Dan 10 terakhir itu kebebasan. Jadi Ramadan nan 30 hari ko, Pak, ado tigo parkaro nan dibuek untuak awak tu. Nan partamo rahmat 10 hari nan partamo. Nan kaduo ampunan 10 hari nan kaduo. Nan katigo kebebasan dari narako, yaitunyo 10 hari terakhir. Di 10 hari terakhir ko final, Pak. Kadang-kadang urang 10 hari terakhir ko nan maleh ka surau, Pak. Nyo lah bakoe, ipik koe sapi. Koe sapi dan koe manjahik baju, mancai umah. Banyak karajo langang suji. Musajik langang kalau lah 10 terakhir. Padahal 10 terakhir tu lah sabana final, ya, Pak. Hari kebebasan dari neraka. Ah, doanyo, "Allahumma a'tiqni minan nari wa adkhilna jannata bi rahmatika ya arhamar rahimin." Kaji bako, siapo urang nan dapek rahmat, siapo urang nan dapek ampunan, siapo urang nan dapek kebebasan? Orang yang man sama Ramadanan imanan wahtisaban. Ndak sumbarang puaso je, Bu. Kalau manahan makan, ambo raso agak talok zaman kini, Pak. Kalau urang dulu, Bapak Ibu, banyak malatui puaso, karano nyo nak makan nasi sayua itu je, Pak. Kalau awak kini malam teh talua, susu, gado-gado, sup buah, banyak, apo namo, pudiang, ado, Pak. Nyo minum pudiang malam. Ado bu wali namo tu, minum pudiang. Ah, puding lah. Puding kan namo. Ah, batang pudiang, Pak. Ah, pudiang malam, eh. Jadi, urang kini kalau tahan makan, tahan auih lapa, talok nyo, Pak. Sabab awak lah banyak awak makan malam. Banyak makanan sudah babuko, babuko. Kalau dulu babuko, nah, takana deh, Pak. Ambo teh manih, babuko nan kayak awak bansaik dulu. Kalau kini mah ado urang babuko teh manih, oh, gojak daun limau, gojak timun, gojak kambiang mudo, amuah tigo embe. Iyo. Karano kan tigo embe tu abih dek apak sorang. Ah, tigo embe, pokoknyo kalau kau minum susu lah lai, kau minum teh talua lah lai. Jadi kalau untuak manahan aus jo lapar,